Komið sæl og velkomin í föstudagsþáttinn sem ber upp á bóndadaginn að þessu sinni. En það náttúrulega fyrsti dagur í þorra og þá veturinn víst hálfnaður. En við erum með stútfullan þátt hér og hittum eftir alls konar fólk. Við fáum gest úr Skagafirði sem ætla að segja okkur svolítið vöxtinn í samfélaginu þar. Við kynnum okkur hvað hrelliklám og við fáum líka nýkjörinn íþróttakarl og konu hingað í þáttinn til okkar. Íþróttakarl og kona Akureyrar. Það má nú ekki gleyma því. Nú síðan fáum við að vita hvað spunameistarar gera, það að segja þegar þeir eru á leiksviði og sitt hvað fleira. En talandi bóndadaginn og þorrann, þá erum við sjálfsögðu komin hér með tvo meistara, annan frá Norðlenska og hinn frá Kjarnafæði, en ekki hvað, og þeir eru með bakkann með sér. Velkomnir báðir tveir. Ja, takk fyrir það. Það sko, ég finn reyndar ekki uppáhaldslyktina mína sem hákarl, en það á sér eðlilega skýringar. Þið eru ekkert í hákarlabransanum. Voðalega lítið allavega hjá Norðlenska. Við erum fyrst og fremst í þessu nýmeti og súrmeti. Já, og það sama með ykkur? Jú, það sama með okkur. Við erum seljum hákarl eitthvað, en erum náttúrulega ekki að framleiða hann eða neitt svoleiðis. Nei, þetta var líka bara útúrsnúningur því að það skilur enginn að mér finnst hákarl góður, en þið skiljið það náttúrulega. Algjörlega. En hvað þið með? Hvað þarf að vera á bakka til þess að hann sé svona boðlegur? Já, það náttúrulega algjört lykilatriði að vera með súru hrútspungana. Þeir eru hérna. Og svo erum við með sviðasultu, súra og nýja, og grísasultu, súra og nýja. Og síðan náttúrulega skipti nýmetið gríðarlega miklu máli, hangikjötið sérstaklega, og síðan soðið saltkjöt og margt fleira. Já, soðið saltkjöt, þið með það líka? Hvernig þjappið því öllu saman? Við bara sjóðum það og pressum það og það algjört hnossgæti í þorraveisluna. Og svo náttúrulega erum við að leika okkur aðeins og hafa smá sprell og gaman og höfum verið að súsa lambatitlinga, eða sinar eins og margir vilja kalla þetta. Og svona, menn aðeins að fikta og prófa, sig áfram í þorramannum. Mikil eftirspurn eftir því? Hún nú ekki gríðarleg, Nei. Eins og kannski gefur að skilja, en það eru ævintýramenn þarna úti sem eru til í að prófa framandi mat og framandi hráefni. Já, hvernig kom þetta til, bara að stuttum það? Það náttúrulega alltaf þannig í þessum kjötbransa að menn eru að velta því fyrir sér hvað hægt að gera nýtt og hvað má gera skemmtilegt og við fáum mikið af fyrirspurnum, ekki hægt að koma með eitthvað nýtt í sambandi við þorrann. Og þá náttúrulega ekkert annað en að prófa það hráefni sem við erum með. Það stendur líka pungunum svo nærri, sko. Já, það stendur pungunum mjög nærri, alveg hárétt. Tittlingarnir hafa mikið verið að fara í útflutning, þannig að okkur fannst bara svona nærtækt að athuga hvort það væri hægt að framleiða eitthvað úr þessu og prófa þetta á þorranum. Hvernig hafa viðtökur verið? Ég get eiginlega bara sagt að fólki finnst þetta kannski ekki brjálæðislega gott, en þetta svolítið sérstakt að bíta í þetta er svona, já, eins og að bíta í sinn eða tyggjó eða eitthvað slíkt og með súrbragði. Og já, bara skemmtileg viðbrögð fyrst og fremst. Já, ég ætla svona að reyna að tala mig inn á það svona í huganum að þora að prófa það. Já. En hvað að frétta hjá ykkur, Kjarnafæði? Eru þið með það sama svipað eða hvernig þetta? Já, þetta nú mjög svipað í okkur, nema við erum ekki að fara út í þessar titlingar sem að Norðlenska að fara út í, en það er bara flott hjá þeim að eiga það. Þetta er skemmtileg viðbót, en eins og Ingvar segir, það er alltaf einhver krafa eitthvað nýtt. Og við reyndum það fyrir 2 árum síðan og fórum það á stað með svona kjötsúpusultu og það gekk ágætlega en samt ekki nógu vel til þess að við heldum áfram með það. Býta aðeins, kjötsúpusulta? Já, þá í rauninni bara suðum við saman kjötsúpu og settum hana svo í svona laup bara eins og í rauninni, suðasultan í til dæmis. Það gekk ekki? Við kannski lögðum ekki alveg nógu mikla áherslu á það, en það var svona kannski ein leiðin til þess að reyna að koma yngra fólki inn í þorraveislunar. Við höfum eins og Ingvar segir hangikjöti og við höfum kannski saltkjötið og fleira svona, þetta nýmeti sem kannski auðveldara fyrir yngra fólki að komast inn á og þarna vorum við kannski að reyna það aðeins en það kemur alltaf eitthvað nýtt. Einhver reynum að finna eitthvað, eða kjötið meistarar okkar þeir reyna að finna eitthvað nýtt. En svo þetta náttúrulega snýst þetta í grunninn það að við erum vön að borða þennan mat. Ég meina þetta bara okkar gamli matur, þannig að matarhefðir, ekki satt? Algjörlega, ég meina Íslendingar náttúrulega bara
þeir komu sér áfram á þessu mat til dæmi, sko, þannig að Alveg upp þetta á þessu. Súsun náttúrulega bara gömul geymsluaðferð og hérna í dag þetta náttúrulega orðið þannig að Íslendingar eru bara svolítið að halda í hefðirnar og þetta farið að snúa svona meira upp í þorrablót þar sem að íþróttafélög eða sveitungar og ungmennafélög taka sér saman og halda stórt þorrablót og hafa gaman og hérna búa til húllum hægi þessu. Já, já. Og við erum náttúrulega því miður líka alltaf að missa þá sem kannski eru vanir að borða þetta og finnst virkilega gott að borða þetta. Við erum alltaf að missa ákveðin hluta af þeim á hverju ári, þannig að auðvitað fer salan aðeins niður og við á að gera það ár frá ári, sko. Já, en er ekki hægt að, sko, hvað er það sem ungt fólk þarf að vita þetta? Hvernig, er þetta matrið, þetta öðruvísi, er þetta markaðsett þetta öðruvísi til nú sérfræðingarnir í þeim málum? Hvernig er þetta að ná til unga fólksins? Ungt fólk þarf náttúrulega bara fyrst og fremst að vita að þetta er alveg bráðholt. Alveg ofsalega hollur matur og góður. Og síðan á náttúrulega viljum við að ungt fólk rækti sína menningu og sínar hefðir og venjist þessu mat. Það er náttúrulega fyrst og fremst tilgangur með þess að við erum að halda þessu úti. Það tekur allt frá mysunni, alltaf besta úr mysunni, D-vítamín og fleira sem að mysan er svo náttúrulega holl fyrir alla eins og flestir vita og þannig að þetta tekur allt frá henni sem að dregur í sig. Það er súsunin. Já. En við erum ekki mikið með reykt eða slíkt í þessu, er það? Jú, það er aðeins náttúrulega reykt er hangkjötið og saltað í saltkjötinu og það er þetta nýmeti sem við erum að tala og verður eiginlega að vera á þessum borðum þannig að allir fá eitthvað við sitt hæfi og svo náttúrulega erum við að gleyma sviðakjammanu sem er náttúrulega algjörlega ómissandi á svona borði. Já, en það þarf nú eiginlega bara að gera kennslumyndband hvernig það er verkað og gert, er það ekki? Sviðakjamman? Já, við bjóðum fram þjónustu okkar hérna. Já, nákvæmlega. En þið ætlum væntanlega að gúffa þessu í ykkur helgina, eða hvað? Við verðum ekki aðeins að fá að smakka? Jú, við verðum að smakka og við munum alveg klálega að gúffa þessi í okkur og svo förum við örugglega einhver þorrablót og það er fullt af þorrablótum sem við getum valið úr Já, er það ekki? Er þetta ekki út eins og þú segir íþróttafélögin, heilu sveitafélögin? Jú, erlendis og það er Íslendingafélögin alveg í stórum hópum. Og það er ekki stoppað það? Má ekki senda þetta út? Já, endalaust að fyrir spurningum Íslendingafélög erlendis. Já. Færeyjum og Þýskalandi og Danmörku og fleiri stöðum. Já, gaman að því. Og það er ekki að detta niður. Við erum átt okkur í því að fyrir sumt eldra fólk þá er þetta bara eins og fyrir okkur þegar sólin skín á sumrin. Þú veist, þetta er bara fá þetta í janúar, það er bara alveg... Já, fullt af D-vítamíni. Já, fyrir þetta er frábært. Ég ætla að leggja í þetta. Ekki að smaka það? Verður ekki að fara í þetta? Hver fór í þetta? Ég er alveg klár í það, sko. Já, ég hef smakkað hann áður og finnst það bara fínt. Ég hef aldrei smakkað hann. Er það þessi? Skildi náttúrulega stærsta stykki eftir hann. Stóran bita. Ég skal bara vera mjög hógvær. Ég smakkaði það sko. Ég hef líka smakkað það. Þetta er ekkert vont. Nei, þetta er alls ekkert vont. Það er bara súrt bragð og svolítið út að borða sinn. Já, þetta er ekkert svona... Þetta er eins og hlaup bara. Já, þetta er bara nammi. Holt hlaup. Minnaði samt á hvað þú ert að borða. Þannig komið markaðssetningir. Já, reyndar. Já, en ef maður er ekkert að pæla í því sko, þá er það allt í lagi. Maður má ekkert pæla í því, held ég. Fá mér aðeins hangikjöti líka. Deyfa bragðið. Já, ég þarf aðeins að deyfa, já, tippa bragðið. Er þetta ný? Já. Sultan, við gæðum okkur á þessu og verður ekki örugglega dekra við ykkur, er ekki alveg séð til þessa heimilinu? Það er bara stelpur á mínu heimili þannig að ég gerir bara fastlega ráð fyrir því. Já. Segðu takk frí í vinnunni á morgun og láta gera vel með mig. Sittir upp í sófa bara slagur. Já. Þetta er gaman að fá ykkur og bara gangi ykkur vel. Ég veit að þið seljið fleiri tonn af þessu, er það ekki? Jú, ég gerir það. Já. Og bara við höldum hérna áfram og fáum að klára hangikjötið.